Tonight, I speak light upon your life. As the heaven is coming down, as the kingdom of God is coming down to your family, as God is bringing the kingdom down, you will have uncommon testimony, you will have uncommon favor, you will have uncommon protection. Everything that concerns you from today will be a light in the name of Jesus. Heaven operate with authority. Heaven operate with a command. If you are a child of the kingdom, if you are the daughter of the kingdom, there is authority that God has placed in you. There is power that God has placed in you, which I want you to exercise, and you will exercise it before Saturday. Before Saturday, your authority will speak for you, your command will work for you, and you will get your blessing. If you believe, shout three powerful amen. I pray tonight, heaven will visit you. And when heaven visit you, there will be abundance of blessing in your life. And I am telling you with authority that everything that the devil deny you from this altar that God use Prophet Malachi Uduaji to establish, whatever devil deny you tonight, you will get it by fire. What am I telling you? He said, "May your kingdom do what? Come." The kingdom, when the kingdom of God come, good things will come. That is why there is a song that say, "When your glory come, sickness will go. When your glory come, poverty will go. When your glory come, blessing will come." Father, I need your glory. Oh Lord, I need your glory. Lord, I need your glory. Jesus. I need your glory, Lord. I need your glory. The kingdom of God, when the kingdom came, in the book of Genesis chapter 1, the kingdom came down to dwell among men. And things begin to go well. And after God created everything, the kingdom now came to the world, and the kingdom was balanced. And God said, "Let's make a man in our own image." We need a man to dwell in this kingdom. Meaning that every man have his own kingdom, and every man have his own share in the kingdom. And every kingdom have a king, and every king have a domain. I prophesy for you, whoever that is occupying your kingdom, whoever that is occupying your domain, shall pack his load and disappear tonight. Anybody that is occupying your domain, Holy Ghost! Let me tell you, after tonight, everything that will make your life to sweet, God will release it for you. Daddy, Lord my God, I command over 30 million blessings. Let over 30 million blessings, all manner of blessing. Let them load this altar now. Let the owner collect them. He brought in Adam. Say, "Adam, stay here. Eat everything in this garden. I give that to you, but except one." And the man obeyed. The kingdom was fantastic. So one day, the God came down and he was strolling with the man. Say, "Adam," he says, "Sir, I can see that you are enjoying the new kingdom. This kingdom you are now need dominion. This kingdom need increment. This kingdom need to expand." Let me tell you, if you are a man, you are a woman here, you will expand. After everything, God look at the man life. He look at the way the man life be. He said, "I need to create a companion, a helper for this man that will help the man to arrange his life." If you watch, a bachelor life no dey go straight. But once he marry, he go dey know how to fold the cloth. Amen, amen. If you go to some bachelor house, the boxer wey dem wear since 2 weeks ago, e still dey for rug there. Dem keep am. Amen, amen. And e go wear another one drop on top of am. E go wear another one drop on top of am. If e no fit wash, e go market again. E wear on top of am. If you go to bachelor house, e dey scatter. Some of them, their bedsheet, dem never change am since 3 months ago. They still dey use the bedsheet dey go. That is how the life was then. It was a very poor life for this young man called Adam. And God said, "I want to give him a helper." Amen, amen. And God came. He said, "I want to expand my kingdom. I want to develop my kingdom." And everybody was happy. Oh, Adam was happy. Adam was waiting to see one woman wey go fly come for sky. Say, "Bang, bang, bang. I am your companion." No way. God said, "Today I will do something unusual." He carry sleeping tablet. Adam was the first man to take sleeping tablet. Give am overdose. Bwah! Then brother Adam take the sleeping tablet. He come sleep for 48 hours. He was sleeping, snoring, until they use scissors tear him rib like this. Adam no know. They tear am finish. Come comot this thing. Na there doctor learn how to give. If they want to do operation, they will give injection. Na there e come from. Everything wey God create, na so e. And they carry one rib, one bone, God give. God take mold Eve. God build am, build am, build am, build am. After the medicine expire, na brother Adam come open eye. As he open eye, he say, "Ah ah, this one resemble me, but no be the same shape." Na Eve, because this is a flesh of my flesh, bone of my bone. Adam come waka come, he come see am, say, "Ah, you be my wife. Eh? How manage you take come?" Say, "You dey sleep that time when they dey mold me, I dey sleep." That is why you go dey with woman for 70 years in the house, you can never understand that woman. So if you are a man, every day they shout, "This woman I marry, I no understand you." You cannot. How can you maintain product when you were not there when they were manufacturing it? You were sleeping. Why must you be sleeping when they dey manufacture am? There is a secret inside them. Amen, amen. Let me tell you, every woman need deliverance o. All the old women, all the old women, even though they born you for inside church, so far you be woman, even though they born inside church, you still need deliverance. E get some small small things wey dey inside the body, they need to remove. That is why it's dangerous to meet a woman that is a prophetess. All those women dey say prophetess, prophetess. Many of them, if they dey 100, if they dey 100, 99.5 get this small score score wey I dey tell you. They need to undergo what we call deliverance. Not but you see yourself for marine. There is a spirit wey they take create am. Amen, amen. Who first talk to snake? Adam dey the garden with snake for many years before Eve came. But still yet, Adam no recognize snake. Snake no know am. But immediately Eve came, snake recognize am. Something is there. Let's undergo this matter. How can a 16 years old girl deceive a 70 years old man, clear the account of the 70 years old man, and the man will say with all pleasure? Is something not wrong? Oh my, see, make we look at it all this thing. Adam was here when Eve came. Eve started asking question. That is why if you marry a woman today, today you wan know everything about your family. If any, who be this one? Na my cousin. Who born am? See mama. Where mama married to? You wey be man that is inside the family for many years. You never know where your sister married to. But your wife wey come today know where they marry your sister to. Know the name of the grandpapa of the papa wey born the papa wey papa wey marry your sister. And you wey be man, you never even know that place. Your own na you wake up in the morning, you hear say your sister wan do traditional marriage, you go there. Guy, where you come from? You no go ask. But your wife wey follow you go your house go ask, go ask the man where you come from, where village you come from, wetin you dey do. You no ask o, but your wife dey ask. There is something there. There is a way God create them. Amen, amen. Even though na dem dey oppress you, na you people go dey fight. You carry your matter, your wife matter go meet another man. Na dey judge the case. Your wife go dey judge. You go dey look her. You go dey lie on top of your head. You no go fit talk. You go dey look at here. And at the end of the day, na she dey oppress you. Na you dem dey fight. You never see that thing? Hey, Jesus. When Adam came fully, I recognize that a woman have been placed on him. It's okay. Life go on. He started walking. I ask question. Today, if you watch what is happening, I was talking with one woman. I said, thank God say na only one bone na im dem comot for us take give una. With only one bone wey dem give una, una dey turn our brain upside down. Una dey scatter us, dey throw us go here, throw us go here. Assuming say dem give una reach two or three, where we for dey? Make una answer me. Only one bone na im God remove. God just look at the man. He say, no, if I give woman two, una don finish. I will take only one. Now we get plenty bones full for body. Then dem comot out of the many ones wey we have. Na im dem comot only one. Na im dem come give you as a woman. Only one wey dem give you, you wan use am control man wey carry plenty bones. Then if dem give you one, or dem come give you two, or dem come give you three, dem come make am four. By now, na we go lie down like this, una go dey waka on top. Even with the one sef, una don dey waka on top. So if you go reach everything, is it not in a government house? A former NNPC woman, a woman get mind, carry billions of dollars for federal government account. How many men fit get mind do that kind thing? You as a man, you are driving in the road. The place where you wey be man, fear no go let you stand. Junction where only you no go fit stand for night. You go see one 17, 18 years girl stand there with handbag. Dey wait for who? Let the kingdom come. Somebody say, my kingdom must come. My kingdom must come. And you wey be man, you go drive motor reach here, you go stop. Babe, where are you going? I'm going to Ijesha. I say, I'm not going to Ijesha, I'm going to Unilag, but let me revise. Since 17 years old girl turn 40 years old man. How many times will I tell you that Nigeria is not good for you? E now turn your journey. Meanwhile, you have a meeting there. The kingdom don lost for many people hand. But God will return the kingdom tonight. Amen. I'm telling you the truth. You now carry the girl. Na only una know where una waka reach. I no go talk, not my mouth you go hear am. But na you know where you waka reach. How your journey take end. Some people end up not going home that night. They sleep for, na only God know where they sleep, and only they go fit talk where they sleep. No be my mouth you go hear. Na my mouth? That be me. But na you know say you no reach house that night. You sleep. And na you know wetin you tell your wife when you reach house, where you sleep. Na me talk am. Brother Shimezi, am I the one that say it? Thank you. Amen, amen. Amen. Everything lost. One day, the man was just there with the woman, and the snake came. Say, madam, is truly God say you should not eat from this fruit? He said, yes o, my husband, na him talk am. He said, na lie. God say, God know say if you chop am, you go come wise. You go come know everything. God no wan make you get sense. The woman say, eh? That is why if you carry your wife go house and say, you see this place, don't touch this place o. Sorry. Sorry for yourself. As just tell her say, you see this place, don't open it o. As you dey comot, how can this man say make I no open am? I must see wetin dey. So if you have any secret you want to keep, not even tell your wife, just do like say the thing no dey important to you, and you are safe. One man with his wife, one man told the wife say, you see this broom wey I tie on top of this bed, na there my life dey. Any day the broom touch ground, I don die. The woman say, okay, thank you. Say, my husband, thank you for telling me o, 'cause I no wan lose you o. Na one day quarrel start. The man provoke, he say, yeye man, you need to die out of my life. Na he run go there. Wow! The snake say, you will be wise. The woman say, eh. He say, I want to be wise. He say, oh yeah, chop am. That is why na women wise pass men o. Na power we dey show. If na for sense, forget. Woman wise pass man. No go there. You see as dem sit down gentle. Dem say dem be wicked vessel, but me, I no call dem wicked vessel. I call dem intelligent vessel. Dem wise. If you born baby girl today, born boy the same time. Okay, twins, a boy and a girl. The girl go know how to wear slippers well. Enter bedroom, tie small towel at early as 3 years. Go don tie towel, enter bedroom, dey baff. And the girl go know how to carry sponge. Now, the boy, he go wear right for left. Who get sense? Abi you never study the children for house? The boy at 5 years, you go get visitor. You go just dig head, run come back. But once the girl know say there is a visitor, he go say, "Mommy, my pant. Mommy, my knicker. Mommy, my gown." But the boy, he no go wear singlet. Na you go go dey tell am say, "Go inside." He go dey use you dey run round. He go dey use you dey run round inside the whole room. You go dey run go here. You go dey run go here. He go say, "See this pikin. Come on, go and wear your pant." Eh? Eh? Dem be twins. Him twin sister go know how to wear cloth. But the boy, e fit wear back of cloth, put for front. Then e time to baff. You go dey see the boy, the girl go carry something, put water like this for head. The boy go dey do like this. Amen and amen. Amen. Because na the woman first eat the fruit wey God say make dem no eat. So when he don eat am finish, the woman don wise, but the man still dey waka. Na him come tell am say, "My husband, come, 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 you need to open eye o. This one wey I dey see so, you be man like this? Oya, take small." Na small the man eat o, but the woman eat plenty. Say, "Oya, take small." Na the man come say, "Wetin be this?" He say, "Na that thing wey God say make we no chop. If you know say you love me, oya chop am." No, na wetin dey kill men today. "If you know say you love me, just do it for me." You go borrow cooperative money. Our Lord is good. All the time. Your kingdom must come. I tell you, today we are recovering destiny, kingdoms, your authority, your glory. How the man eat? Immediately the man eat, he say, "Ah, my wife, so your eye don open since and I see the blind." Say, "Dey there now. When I dey tell you say your brother na him wan destroy you, it is how dey you." If you marry wife, na your brother, na your wife go first know who be the evil friend wey you get. Any day you come home and your wife is saying, "Honey, I don't like this your friend," no argue. Just listen to am. Even though you no go push that friend away in time, just dey one corner dey watch. And the end of the day, you go see wetin your wife dey tell you. Either is toasting your wife, or is planning to destroy you, or is setting you up. Out of these three things, one is true. But some men go say, "I leave that thing." I don tell you today, your wife wise pass you. If you like, go argue, make dem carry our brain go test. If dem test the brain of woman, test your brain, you go know say your own no reach half. Woman wey go carry pregnancy for 9 months, only food wey you chop, your belle choke, you go look for Andrew Liver Salt drink. But woman carry the same belle, big belle for 9 months. Dey waka, e still dey cook for you, dey chop. E still dey baff the small small one. E go still first you wake up in the morning. E go still first you go out, still come back, still dey cook. Amen, amen. Amen. They go dey think about you. They go dey think about the children. They think about their family. They think about your family. They pray for you, make your business dey grow. Only you na one way. Na you and your shop. Still yet, you say your head full. Woman wey dey think all those things, their head never full. If we carry our head enter microscope, say make dem check everybody brain, Woman brain dey active pass man brain. How many women don fall stroke? Amen. You and your wife go get problem for house, you go fall stroke. Your wife still dey dey do omonge. Who person brain strong pass? Eh? The kingdom was sold out. When God came, he said, "Adam." When God, he reached the evening, God now came. He said, "Adam, where are you?" For you to know say man no wise well well. Immediately say, "Adam, where are you?" Dem no ask you wetin happen o. Only you just say, "I am naked." Why do you say you are naked? Na wetin dem ask you? "Andrew, where are you?" "I'm in the ministry." Simple. Now, "Andrew, where are you?" "I'm in the bush." "Why are you in the bush?" "I am naked." God say, "Who told you that you are naked?" No be say dem even ask am. But if na Eve dem first ask, "Eve, where are you?" Eve go say, "Ah, I dey kitchen o, sir. Or I dey inside bush." But "Adam, where are you?" "I am naked." Wetin concern nakedness with where are you? We lost everything. Devil now take over. Thank God, in the book of John chapter 1 verse 1. John chapter 1 verse 1, and he said, "And the light came to dwell among men, and the light shined among men, and darkness could not comprehend it." No. Am I right? Yes, sir. Say the light came to shine among men. That was when Jesus now came. The men lost life. We lost integrity. We lost valuable things. God now said, "No, in the beginning it was not so, and it must not remain like that. I need to go and redeem the soul of my children." And he sent Jesus to come. John chapter 1. Then he concluded, "As many that believe in him, he give them right to become children of God." Stand up on your feet.